ketika manusia ini nanti menghadap Allah, dan pada saat dia menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala itu kurang amal-amalnya, dan dia mau masuk ke dalam pintu surga. Ada satu pintu yang disebut dengan babus shadaqah. Ada orang yang sembayangnya banyak, sembayang tahajud, sembayang witir, sembayang duha, sembayang isyraq, sembayang awabin, sembayang tasbih, sembayang qabliyah, salat ba'diyah, salat sunat mutlak, salat sunatnya banyak. Tapi ada orang salatnya hanya wajib subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ustaz Abdul Somad, suami saya itu tak sembayang, tapi selepas dia selalu mendengar tazkirah Ustaz, alhamdulillah sekarang dia dah sembayang Ustaz, alhamdulillah. Macam mana sembayangnya? Sembayang Jumat Ustaz. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa ma labista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa ma tasaddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itu yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau berjumpa Ustaz Abdul Somad, senyum mohon dibagi. Ucapan salam kurang semangat, saya ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga semua yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ahli Parlimen Rampin yang berbahagia, yang berhormat, Datuk Khalid bin Abdullah. Macam mana cara baca? ADN Bukit Ibam yang berhormat Ustaz Nazri bin Ahmad. Al-Fadil Qadhi Mu'azzam Sah Ustaz Muhammad Farid bin Jamaluddin. Felda Wilayah Ustaz Fathul. Hadirin hadirat muslimin muslimat, tanpa mengurangkan rasa hormat dan ta'zim saya, semua yang hadir ini mudah-mudahan diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istiqamah kita dalam iman dan Islam, kita semua mati dalam keadaan husnul khatimah. Sebagaimana malam ini kita dikumpulkan Allah, semoga kita berkumpul pula sekali lagi di syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Tadi manakala nampak saya ramai, lalu kemudian saya pun mula bertanya, kalau tuan ke Madinah, tolong sampaikan salam. Ini apakah tempat berceramah? Nampaknya macam pasar malam. Rupa-rupanya dua-duanya dapat. Yang nak belanja makan pun dapat, yang mengaji hijrah pun dapat. Balik, kedua-duanya dapat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dan kita semua insyaallah waqina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Tak terasa malam ni kita sudah sampai tarikh 3 hari bulan Muharram. Esok dah 3 hari kita memasuki tahun baru Hijrah 1447. Kenapa Allah hidupkan kita sampai hari ini? Kalaulah hidup kerana sihat, banyak orang sihat mati dan orang sakit tak mati-mati. Kalaulah hidup ini kerana muda, banyak orang muda meninggal dan orang tua masih lagi hidup. Lagi kenapa kita masih hidup malam ini? Jawapannya ada dalam juzuk 29 surah yang pertama, surah Al-Muluk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta. Allah yang menciptakan mati. Wal hayata. Allah yang menciptakan hidup. Allah menciptakan mati, Allah juga yang menciptakan hidup. Kenapa Allah bagi kita hidup sampai malam ini 3 hari bulan Muharram 1447? Jawabannya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang ditengok Allah adalah siapa yang paling baik amalnya. Bukan yang paling panjang umurnya, bukan yang paling elok rupanya, bukan yang paling tinggi kuasanya, bukan yang paling banyak ilmunya. Yang ditengok Allah Ta'ala adalah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Orang yang paling baik amalnya. Mudah-mudahan berkumpulnya kita malam ini semuanya menjadi amal yang boleh kita jadikan bekal menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amal itu ada 4. Amal yang pertama, amal badan. Tegak sembahyang, amal badan. Berjalan kaki, berkumpul malam ini menghadiri tazkirah, amal badan. Senyum, amal badan. Senyum bukan amal badan Ustaz, amal muka. Muka pun masuk dalam badan juga. Yang kedua adalah amal lisan. Tadi kita berselawat, amal lisan. Kita berzikir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, amal lisan. Kalimatani 2 kalimah, khafifatani ala lisan, ringan di lisan, saqilatani fil mizan, berat pada mizan timbangan amal, habibatani ilar rahman, disukai Allah Ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Itu amal lisan. Amal lisan yang paling utama di antara semua amal-amal lisan. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Amal lisan. Saya tengok pelajar-pelajar, penuntut-penuntut nih sedang menulis. Elok tulis. Yang tak menulis jangan kecil hati. Sebab walaupun tak menulis, tazkirah malam ni boleh dibawa balik ke rumah. Kita boleh tonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment.
Penuntut pelajar dia tulis balik, nanti dia tengok lagi. Mudah-mudahan penuntut-penuntut kita menjadi alim ulama mujahid fisabilillah. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga adalah amal harta. Amal harta inilah yang paling banyak. Sedekah, zakat, wakaf, infak, wasiat, hibah, ghanimah. Ini semua adalah amal-amal harta. Yang last sekali adalah amal hati. Sabar, ridha, tawakal, qanaah, zikir. Ini adalah amal hati. Tapi kita jangan pilih-pilih. Semua kita amalkan. Langkah kaki kita tadi datang ke padang ini, amal kaki, amal badan. Selepas itu kita datang kemari mendengar, telinga, amal badan. Mata kita menengok, amal badan. Kita tadi diminta mengangkat tangan, memukulkan ke kanan dan ke kiri. Tengok, yakinkan ini mahram. Jangan sampai terpukul bini orang lain. Amal badan. Selepas itu pula amal lisan. Kita berzikir, berselawat. Amal lisan. Lalu kemudian amal harta. Lalu kemudian amal hati. Bersabar mendengar tazkirah. Amal hati. Menahan mata, tangan dan kaki. Saya biasa tazkirah ni saya sabarlah Ustaz Abdul Somad. Tapi malam ini agak kurang sabar sedikit. Kenapa macam tu? Bila saya tengok ke hadapan nampak Ustaz. Tapi bila saya tengok ke sana nampak roti canai. Itu namanya amal hati. Menahankan hati supaya kita boleh khusyuk, fokus mendengarkan tazkirah. Mudah-mudahan kita balik nanti ke rumah, keempat-empat amal ini dicatat malaikat sebagai bekal kita menghadap Allah. Ketika nanti kita semua menghadap Allah, yauma la yanfa'u malun, hari itu tak ada gunanya harta, wala banun, tak ada gunanya anak, illa man atallah, kecuali orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Nah, hijrah keempat-empat amal ini dilaksanakan dalam hijrah. Kalau kita tengok Sayyidina Ali tidur di tempat tidur Nabi. Amal badan. Sebab badan dialah yang tidur di atas tempat itu. Sayyidina Abu Bakar naik ke Jabal Sur. Amal badan. Melangkahkan kaki naik hampir 1 kilometer ke atas. Amal badan. Tengah malam. Tapi juga ada amal harta. Siapa yang membagikan untanya, kudanya, makannya. Dan yang memberikan amal harta itu seorang perempuan. Namanya Sayyidatuna Asma binti Abi Bakar. Anak perempuan Abu Bakar Siddiq. Dan dia saudari daripada Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Seorang perempuan dalam keadaan mengandung anak, dia naik ke atas membawakan makanan. Begitulah hebatnya perempuan. Yang lain memberikan nyawanya, memberikan badannya, tapi seorang perempuan ini memberikan makanan, dan makanan ada dibeli dengan harta. Begitulah Allah menunjukkan. Kita bertanya dalam diri kita, hijrah ini apa yang akan kita berikan? Apa yang akan kita banggakan? Apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala? Allah kasih badan, badan kita buat beribadah. Allah kasih hati, hati kita buat beribadah. Allah kasih lisan, lisan kita buat beribadah. Dan Allah bagi harta, harta pun insya Allah kita buat beribadah. Malam ini yang fokus yang akan saya sampaikan di antara 4 amal ini, amal badan, amal lisan, amal hati. Yang akan saya sampaikan adalah tentang amal harta. Kenapa amal harta? Karena ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dan kita mati, semua orang-orang yang masuk ke dalam liang lahat, ke kubur, jenazah-jenazah, mayat-mayat, mayit-mayit, ditanya Allah Subhanahu wa ta'ala, wahai semua orang mati, wahai jenazah-jenazah, mahukah kamu hidup lagi?
Dan jenazah-jenazah itu menjawab. Mereka mengatakan, jawaban mereka ada dalam Al-Quran. Laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, bagilah kami hidup tak lama. Kalau boleh sehari saja. Tak boleh sehari, 1 saat saja. Tak boleh sesaat, 1 second. Balikkan kami lagi ke dunia. Bagi kami kehidupan. Masukkan roh ke dalam jasad kami. Buat jantung kami berdegup dan berdetak. Buat kami masih boleh bercakap. Kata Allah Ta'ala, kalau kamu hidup, kamu nak buat apa? Mereka semuanya menjawab, laula akhartani ila ajalin qarib fa as-saddaqa. Kami ingin bersedekah. Tak ada mereka mengatakan, kalau kami hidup kami nak sembahyang. Tak ada mereka mengatakan, kalau kami hidup kami nak pergi haji dan umrah. Tak ada mereka mengatakan, kalau hidup kami nak baca Quran. Mereka semuanya menjawab, fa as-saddaqa. Kami ingin bersedekah. Itulah mengapa para ulama mengatakan bahwa orang yang mati itu bila dia masuk liang lahat, amal yang pertama yang menolong dia adalah sedekah. Begitulah keutamaan daripada sedekah. Maka itulah yang saya pilih di antara 4 amal ini. Tapi tolong jangan nanti bila balik ke rumah, tazkirah yang saya sampaikan ini di-cut, dipotong, dibalik. Saya tidak mahu esok ada suami istri bertanya kepada suami, kenapa abang tak sembahyang? Adinda, kata Ustaz Somad malam tadi, bila kita hidup lagi, kita tak nak sembahyang. Kita nak bersedekah. Bukan maksud saya sembahyang tak penting. As-salatu imaduddin. Sembahyang itu tiang daripada agama ni adalah sembahyang. Tapi ketika kita mati menghadap Allah, ketika Allah hidupkan lagi, dan andai kita boleh hidup lagi, maka semuanya menjawab fa as-sadaqah. Saya ingin bersedekah. Maka ketika hayat masih dikandung badan, kita masih dibagi Allah kehidupan, jantung kita masih berdetak, nafas kita masih berhembus, kaki kita masih melangkah, mata kita masih berkedip, nafas kita masih berjalan, maka kita amalkan keempat-empatnya. Kita sembahyang ke masjid, tapi sedekah jangan kita tinggalkan, kerana inilah amalan yang diingin-inginkan orang yang mati. Orang yang mati semalam, mereka ingin hidup hari ini untuk bersedekah. Mudah-mudahan kita semua panjang umur, murah rezeki, boleh membagikan apa yang ada pada kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma akalta fa afnaita. Yang engkau makan busuk. Makan pagi, makan siang, makan petang, makan malam. Tadi Masya Allah, tabarakallah, saya dibagi makan, dijamu makan. Ini ada ikan goreng, ini ada tom yam, ini ada kerabu, ini tak usahlah saya sebut, meniti ailiu. Semua yang dimakan busuk. Ma'akal tafa'af naita, yang engkau makan busuk. Makan pagi, makan siang, makan petang, makan malam. Kalau 1 bulan, berapalah agaknya kita hitung kira, setahun 100 kilo. Maka kalau 1 tahun 100 kilo kita makan beras, makan nasi, berarti saya ni sudah membusukkan 4-5 tan busuk beras. Begitulah habis. Ma'akal tafa'afnaita, yang engkau makan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang engkau pakai lapuk. Berapa kain, berapa seluar, berapa kain yang sudah lapuk. Wa ma tasaddaqta fa'amdaita, yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan, itulah bekal untuk hari esok. Saya ulang sekali lagi, yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan, itulah bekal untuk hari esok. Boleh untuk status esok pagi. Banyak orang yang tak sedar,
Makan. Bukan makna tazkirah saya ini kita tak boleh makan. Boleh. Lepas tazkirah ini nanti kita makanlah. Sila makan, bayar masing-masing. Kita makan, tapi makan itu dalam Islam kulu, makanlah, washrabu, minumlah, wala tusrifu, jangan berlebih-lebih. Kenapa datuk-datuk moyang-moyang kita dulu mereka makan nasi, makan santan, makan gulai, semua yang mereka makan menjadi tenaga. Tapi kenapa hari ini bila kita makan menjadi penyakit? Sebab mereka dulu selepas makan, dia mencangkul sawah, dia menanam padi, dia menanam getah, dia memanen kelapa. Tapi kita selepas makan, kita masuk ke bilik, kita hidupkan aircon, kita jaga esok pagi. Tak pula sembahyang subuh. Semua berubah menjadi penyakit. Sebenarnya yang salah bukan kambing, yang salah bukan kelapa, yang salah bukan gula, yang salah adalah diri kita sendiri. Kerana Allah turunkan makanan ini menjadi tenaga buat kita. Mudah-mudahan yang ada saudara kita sakit-sakit diangkat Allah penyakitnya, sihat wal afiat, boleh beramal insyaAllah. Amin. Ma'akal tafa'afnaita. Nabi itu makannya sikit. Kalau Ustaz Somad sikit-sikit makan. Nabi itu tidurnya sikit. Kalau kita sikit-sikit tidur. Jadi sebenarnya beza kita dengan Nabi itu pun sikit juga. Apa bezanya? Sikit-sikit makan, sikit-sikit tidur. Allah Subhanahu wa taala tidak melarang kita makan. Makanlah. Makan itu untuk apa? Liyuqima sulbahu, untuk menegakkan tulang belakang. Jadi bila tulang belakang dah tegak, berhentilah. Kenapa Ustaz Somad tadi dibagi makan? Supaya tulang belakang saya tegak. Jadi kalau ada tuan-puan makan agak banyak sikit, bila ada suami makan banyak, bila ada istri makan banyak, suami bertanya, kenapa awak makan banyak? Cakap pada dia, untuk menegakkan tulang belakang. Sebab bila tak tegak tulang belakang, macam mana nak sembahyang? Bila tak tegak tulang belakang, macam mana nak dengar tazkirah? Bila tak tegak tulang belakang, macam mana kita boleh buat aktiviti? Maka insya Allah makanan baik. Tapi jangan lupa yang dimakan busuk. Kain, pakaian, seluar, semuanya juga baik sebab dia menutup aurat. Tapi yang dipakai lapuk, wa ma tasaddaqta, yang engkau sedekahkan, itulah yang akan bekal hari esok menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga. Ini Ustaz Abdul Somad 1, 2, 3 sampai berapa ni? Sampai 60 minit. Selepas itu saya pun balik ke mana balik? Ke Kuantan insya-Allah. Esok malam baru kami ke Kuala Lumpur. Allah Subhanahu wa taala membuat kita bertemu, berjumpa. Ini sudah ditetapkan di takdir Allah di Lauhil Mahfuz. Langkah, rezeki, pertemuan, maut, kuasa Allah Subhanahu wa taala. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, seandainya engkau berikan semua hartamu untuk mengumpulkan manusia, ma allafta baina qulubihim, kamu tidak akan pernah mampu mengumpulkan manusia. Umat Nabi Muhammad SAW berkumpul ramai di padang bola sepak malam ini. Masya Allah, tabarakallah. Ini semua yang mengumpulkan kuasa Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Semoga semua yang sudah bertungkus lumus, yang sudah bersusah payah, sehingga program tazkirah kita malam ini berkat doa orang baik-baik, cuaca pun elok, sedang, tak panas, tak sejuk, tak hujan, semuanya baik. Mudah-mudahan yang masih hidup Allah panjangkan umurnya, yang sakit-sakit Allah angkat penyakitnya, yang ada hutang dibayarkan cepat hutangnya. Banyak juga yang ada hutang. Yang belum ada jodoh berjumpa dengan jodoh yang baik-baik. Manggil lagi kuat. Yang cakap amin yang belum nikah saja. Saudara yang dimuliakan Allah, muslimin muslimat, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya adalah yang pertama tadi saya katakan bahwa orang mati kalau dia hidup
maka dia ingin bersedekah. Yang kedua, yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal hari esok. Yang ketiga, apa dia? Idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a amaluhu, putus semua amal. Semua amal tak ada boleh kita bawa mati. Kereta besar tinggal, rumah besar tinggal, gelang emas besar tinggal, semua tinggal. Tapi ada yang boleh dibawa mati. Siapa dia? Waladun salihun, anak-anak yang soleh. Dia jaga tengah malam. Apa kata dia? Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mudah-mudahan anak-anak kita soleh dan solihah. Amin. Apalagi yang boleh mengalir? Ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Puan tuan, sampaikan kepada anak, sampaikan kepada kawan, sampaikan kepada jiran. Itu pun boleh juga menjadi amal yang tak putus. Apalagi? Yang ketiga, shadaqatun jariyah, sedekah jariyah. Jangan sampai kita tak ada amalan yang boleh kita bawa mati menghadap Allah. Pagi, petang, siang, malam pergi kerja, activity full, penuh, sampai sembahyang lupa, makan lupa. Akhirnya pergi kemana? Ke hospital. Apa kata doktor? Terlampau sibuk mencari makan sampai tak sempat makan. Terlampau sibuk mencari dunia sampai tak sempat menikmati dunia. Semua hilang macam debu yang dihembus angin. Kita ambil debu, kita letak tapak tangan, selepas itu kita hembus. Begitulah dunia. Dunia mengejar bayang-bayang. Dunia seperti menelan air masin. Makin kita minum, makin haus, makin asin, makin hilang. Tapi jangan tazkirah saya ni esok menjadi alat untuk orang yang tak nak bekerja. Saya tak ingin bila ada istri, dia jagakan suami dia. Kenapa abang tak bekerja? Dunia jangan dikejar, kata Ustaz Abdul Somad. Saya tak nak kita macam tu. Kita disuruh mengejar dunia. Dunia ni kalau tak kita ambil, akan diambil orang lain. Kita mesti ambil dunia ini. Tapi dunia bukan tinggal dunia. Dunia menjadi bekal akhirat. Dunia untuk apa? Kalau duit banyak, shadaqatun jariyah, menjadi sedekah jariyah. Dengan ini saya melancarkan kutipan derma dana laman niaga Masjid Asy-Syakirin, Velda Kratong 5. Petugas-petugas diminta bergerak sekarang. Bila kita bina rumah kita besar, bila kita mati rumah kita akan dibagi kepada ahli waris. Tapi kalau kita bagi kepada Masjid Asy-Syakirin, maka Masjid Asy-Syakirin ini sampai hari kiamat, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, Aidil Fitri, Aidil Adha, Ramadan, tarawih, witir, doa, tahajud, budak-budak mengaji malam, membaca Quran, mengalir pahalanya hingga hari kiamat. Itulah orang yang beruntung. Siapa orang yang beruntung? Al-Kayyis, orang yang smart, orang yang pintar, orang yang cerdas. Mandana nafsahu, dia tekan hawa nafsunya, nafsu makannya, nafsu bakhilnya, nafsu pelitnya. Wa amila lima ba'dal maut, dia beramal apa yang boleh dia bawa selepas dia mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Masukkan sedekahnya ke dalam beg kutipan berwarna hijau. Mana beg warna hijau? Tak nampak. Yang nampak baju hijau. Itulah yang menolong kita di hadapan Allah SWT. Saya teruskan. Yang keempat. Apa itu yang keempat? Semua yang memasukkan duit untuk Masjid Asy-Syakirin infak sedekah, maka Allah kirimkan 2 malaikat. Yang memasukkan duit ke dalam, maka Allah kirimkan malaikat. Apa kata malaikat berdoa? Hadisnya ada dalam Sahih Al-Bukhari. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Orang yang bersedekah
bagilah dia ganti ya Allah. Itu yang memasukkan ringgit ke dalam beg hijau, itu semua mendapatkan doa malaikat. Apa kata malaikat? Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berilah dia ganti. Allah Maha Adil. Macam mana kalau ada orang yang berpura-pura fokus mendengar tazkirah supaya beg hijau itu lalu. Selepas lalu, rupanya ada satu lagi. Apa kata malaikat? Allahumma a'ti mumsikan talafa. Siapa yang menggenggam hartanya, siapa yang memegang duitnya dan dia tidak bagi untuk jalan Allah, a'ti mumsikan talafa, binasakanlah dia ya Allah. Binasakanlah dia ya Allah. Yang berdoa ini bukan saya. Saya tak pernah memintakan binasa. Yang meminta binasa ini adalah malaikat, yang doa dia pasti dikabulkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seringgit, dua ringgit, berapapun yang kita bagi, insya Allah itu menyelamatkan kita semua daripada kebinasaan. Hadis ini hadis sahih. Dalil yang dipakai ulama ada dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini memberikan apa yang kita mampu. Bila seekor gajah, bagilah sebatang kelapa. Tapi bila seekor semut, bagilah beberapa butir gula sesuai dengan kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberikan beban lebih dari kemampuan kita. Apa yang kita sanggup, apa yang kita mampu, itulah yang akan diminta Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita semua hafaz ayatnya. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Semua nikmat yang diberikan Allah ini, Allah akan tanya balik. Inna sam'a, nikmat telinga. Alhamdulillah ya Allah, nikmat telinga malam ni kami pakai untuk mendengar tazkirah. Wal basar, nikmat mata. Alhamdulillah, mata pun malam ni kami pakai untuk menengok, memandang, melihat. Saya tengok ke kanan, saya tengok pandang ke kiri. Saya tengok jamaah yang di kiri tidak memandang ke saya. Rupanya mereka memandang ke kain. Begitulah persiapan yang dilakukan oleh semua yang sudah berbuat untuk program kita malam ini. Mereka siapkan semuanya. Terang benderang, padang lapang. Bila tak nampak Ustaz Abdul Samad dari dekat, dibagi layar yang boleh dia tengok dari jauh. Maka insya Allah, yang tak boleh menengok dari dekat, jangan berkecil hati. Tengok sama. Kalau tengok situ, lebih handsome daripada yang di sini. Allah Subhanahu wa ta'ala melapangkan hati kita untuk datang, memudahkan urusan kita, kerana ada tujuan yang diinginkan Allah daripada kita. Wa huwal ghaniyul hamid. Allah Maha Kaya, Hamid, Maha terpuji. Dia tidak perlu kepada kita. Wa may yanqalib ala aqibaih. Siapa yang berbalik kepada agamanya yang lama, siapa yang balik kepada bakhil, kepada syirik, kepada kufur, falan yadurrallaha syai'a. Allah tidak dapat mudarat walau sikit pun. Katanya Allah itu Maha Kaya, Ustaz Abdul Samad. Betul? Allah Maha Kaya? Kalau Allah Maha Kaya, kenapa Allah tidak turunkan emas untuk membina Masjid Asy-Syakirin? Ini ujian. Ada orang diuji sihat, ada orang diuji mata. Malam ini bila kita diuji telinga, sabar mendengar tazkirah. Bila diuji mata, sabar memandang kepada ustaz. Bila diuji kaki, sabar untuk duduk, bersabar sampai last finish tazkirah. Tapi bila diuji poket kita, disitulah datang bakhil kita, disitulah datang penyakit yang disebut Allah dalam Al-Quran. Wa may yuqashuha nafsihi. Siapa yang selamat daripada penyakit bakhil, ulaika humul muflihun. Itulah orang yang beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita teruskan tazkirah yang kelima. Penuntut pelajar yang menulis, kalau saya lupa tersilap, tolong saya bagi tahu. Tak usah bersuara kuat-kuat. Kalau saya dah 5, saya sebut 4, bagi tahu. Betul, saya 5 betul. Okey. Yang kelima,
Allah Subhanahu wa taala nanti akan membangkitkan kita di padang mahsyar. Ketika itu kita semuanya bangkit. Idzas sama'un fatarat, langit terbelah. Ada lapisan ozon yang menjaga kita, dia terbelah. Wa idzal bi'aru fujirat, idzas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tasarat. Planet semuanya bertembung di atas, belaga di atas. Wa idzal bi'aru fujirat, wa idzal bi'aru fujirat, lautan diletupkan. Tsunami, kata orang Jepun. Wa idzal quburu bu'sirat, semua yang dikubur ditegakkan, dibangkitkan. Susahkah bagi Allah Subhanahu wa taala menghidupkan yang sudah mati? Senang saja, tak ada yang susah bagi Allah. Datang seorang lelaki namanya Asi bin Wa'il. Dia bawa tulang yang sudah kering, putih, tak ada daging, tak ada lemak, putih sudah. Lalu kemudian dia kata kepada Nabi Muhammad SAW, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuhyi rabbuka hadzal 'idhama ba'dama baliya wa lamma." Ayuhyi rabbuka hadzal 'idhama ba'dama baliya wa ramma. Apakah Tuhan engkau mampu menghidupkan tulang yang sudah kering ini? Nabi diam. Sampai datang malaikat Jibril membawa wahyu. Apa kata Allah? Kita semua hafaz, sebab ayat itu biasa kita baca malam Jumat. Qul, katakan ya Muhammad SAW, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin Yasin. Katakan kepada Asi bin Wa'il, katakan kepada sesiapa saja yang tak percaya bahwa selepas mati dia akan hidup lagi. Rupa-rupanya di badan kita ini, mata hancur, kepala hancur, muka kita dimakan cacing, kaki, tulang semua. Tapi ujung tulang belakang ini namanya azmul dhanab. Ujung tulang belakang ini ada sebesar ini yang tidak dimakan cacing tanah. Dan itulah yang akan dihidupkan balik oleh Allah SWT. Dalam surat Yasin juga Allah bagi jawaban. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Kalau baca Yasin jangan terlampau laju, baca pelan, renungkan maknanya supaya kita ingat mati. Kenapa banyak orang Islam baca Yasin tapi tak ingat mati? Sebab dia baca cepat betul. Fayakun, turja'un. Ini bukan mazhab Hanafi, ini bukan mazhab Maliki, ini bukan mazhab Syafi'i, ini bukan mazhab Hambali. Ini mazhab apa? Mazhab Valentino Rossi. Laju betul. Cuba kita dengarkan qari kita tadi baca Quran. Masya Allah, tabarakallah, idgham, ikhfa, gunnah, qalqalahnya, bayati, sobasika, nahawan, jiharkahnya, waqaf wal ibtida'nya. Mudah-mudahan anak saya, anak kita, anak puan, anak tuan, semua anak-anak kita menjadi para ahli Al-Quran insyaAllah. Amin. Al-mahiru bil Quran. Ananda kita yang mahir membaca, menghafaz, mengamalkan, memahami Al-Quran. Nanti bila mati, ma'as safaratil kiramil bararah, dia akan bangkit bersama dengan malaikat. Pandang kanan, malaikat. Tengok kiri, malaikat. Hadapan malaikat, belakang malaikat, atas malaikat, bawah malaikat. Saya ni manusia, kenapa saya bangkit bersama malaikat? Rupa-rupanya dia adalah qari kita, rupa-rupanya dia adalah penghafaz Quran kita. Nah, macam mana kita yang bukan hafaz Quran, kita bukan qari, suara kita tak elok, tajwid kita kurang, macam mana? Jangan bersedih hati. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi. Saya tengok beg hijau dah penuh. Kalau beg hijau dah penuh, ambil beg merah. Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi. Setiap orang, setiap manusia, dia nanti akan bernaung di bawah atap. Mana ada atap di padang mahsyar?
sedangkan gunung-gunung tercabut. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunung-gunung macam bulu kambing yang dihembus angin. Kal ihnil manfush. Ihni bulu kambing, manfush dihembus angin. Ambil bulu kambing, letak tapak tangan, hembus. Bila ada kawan kita, jiran kita yang sombong kerana dia kaya, esok pagi ambil bulu kambing, hembuskan ke muka dia. Engkau tak ada apa-apanya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau gunung bukit yang besar, dia seperti bulu kambing yang dihembus angin. Macam mana Abdul Somad yang 50 kilogram ni? Kita hanyalah butiran debu tepung yang tak ada apa-apa di hadapan Allah. Tapi nanti kita akan ada atap yang menaungi. Siapa dia? Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Ada orang yang bersedekah, lalu kemudian Allah berikan dia naungan. Dalam hadis lain apa kata Nabi? Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi. Nanti mereka bernaung di bawah sedekahnya. Mudah-mudahan kita semua insya Allah nanti bernaung di bawah sedekah kita insya Allah. Amin. Siapa yang membagi sedekah untuk Masjid Asy-Syakirin sebanyak 1.000 ringgit, mungkin nanti atapnya macam inilah tebal. Ini 1.000. Kalau 100 itu macam kain teh tarik belakang. Kalau 2 ringgit tak usah sebut, nanti sakit hati. Oh, bukan macam tu kita nak menilai dunia ni. Lalu macam mana? Yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang paling penting. Yang paling penting 1.000 ringgit tapi ikhlas lebih baik daripada RM1 tak ikhlas. Betul apa betul? Memanglah betul. Mudah-mudahan banyak dan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Oh, nampaknya Ustaz Abdul Somad ni dari tadi dia saja suruh orang bersedekah, dia pun tak ada. Minta tuan yang membawa beg warna hijau. Hilang pula duit ringgit tadi. Nanti bila saya mati, ditanya malaikat, hai Abdul Somad, semua engkau suruh orang bagi sedekah Masjid Syakirin, rupanya engkau tak ada bagi. Masya Allah. Ambillah gambar. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala membagi kita kesempatan. Supaya apa? Supaya sampai masanya nanti semuanya akan tinggal, semuanya akan hilang, semuanya akan musnah. Tapi sedekah kita ni boleh menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, baik, kita teruskan. Penuntut, student, talib yang keberapa sekarang? Yang keenam, Masya Allah, tabarakallah. Yang keenam, dawu mardakum bis sadaqah. Kalau ada di antara kamu yang sakit, obati dengan sedekah. Macam mana sedekah boleh membagi ubat? Kalau ada sakit, minumlah ubat. Likulli da'in dawa. Semua penyakit itu ada ubatnya. Tadau, berubatlah kamu. Berubat minum madu, sudah. Berubat dengan ruqyah, u'idzukum bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hamma min kulli ainil lamah, sudah. Ada ubat yang belum dia cuba. Apa itu? Berubat dengan sedekah. Ada kitab yang menulis kitabnya orang Mesir, namanya Syekh Abu Amr Al-Misri. Nama kitabnya Sa'ah wa Sa'ah, Gharaib wa Taraib. Ada seorang Saudi Arabia, dia sakit, pergi medical check up ke Amerika. Sampai di sana kata doktor, balik ke rumah, makan sedap, tidur lelap. Tak ada kerja lain, tak ada. Balik ke rumah, makan sedap, tidur lelap. Kalau tuan puan nanti pergi ke hospital, lalu doktor bercakap, balik ke rumah, makan sedap, tidur lelap. Itu maknanya malaikat maut tak lama lagi sampai. Tak ada ubat. Kata dia tak ada ubat di Amerika. Maka baliklah ke Saudi Arabia. Rupanya dia ingat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Apa kata Nabi? Dawu mardakum bis sadaqah, obati dengan sedekah. Dia amalkan. Selama ini dia tahu hadis ini, tapi dia belum amalkan. Dia bersedekah, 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 belum juga mati. Last sekali dia pergi lagi ke Amerika, medical check up sekali lagi. Doktor pun terkejut. Awak berubat di mana? Saya berubat dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawu mardakum bis sadaqah. Dia sihat, kata Syekh Abu Ammar Al-Misri dalam kitab Sa'ah wa Sa'ah, Gharaib wa Taraif. Dulu ada ahli hadis namanya Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi. Datang orang menjumpai Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi. Wahai Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi, lutut saya bernanah, tak boleh ditekuk, tak boleh bawa sembahyang. Tolong saya. Kata Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi, kamu sudah pergi ke tabib? Sudah. Kamu sudah minum obat? Sudah. Ada satu yang belum kamu lakukan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawu mardakum bis sadaqah, obati sakit kamu dengan sedekah. Lalu kemudian Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi mengatakan, buat perigi untuk mengambil air. Lalu dari perigi itu orang pun mengambil air sembahyang, orang mandi, orang minum. Rupa-rupanya orang yang mengambil air itu berdoa, ya Allah, sesiapa saja yang membenakan perigi air ini, kalau dia sudah mati lapangkan kuburnya, kalau dia masih hidup panjangkan umurnya, kalau dia sakit sihatkan dia. Rupa-rupanya kita sihat ni bukan kerana doa kita, tapi kerana doa orang lain. Saya pun banyak juga jamaah yang bertanya, semalam Ustaz ada di pagi tadi di Kuantan, semalam Ustaz ada di Terengganu, sebelum ini pula ada di Kelantan, hari ini malam ini pula di mana nih? Keratong. Apa minum Ustaz? Apa Ustaz makan? Apa ubat yang Ustaz makan? Saya tak ada makan ubat, saya tak ada minum vitamin, saya tak ada apa-apa. Saya yakin saya sihat, saya boleh sampai ke Keratong malam ini kerana doa jamaah ni semua. Semua jamaah ni mendoakan saya, ya Allah, sampaikanlah Ustaz Abdul Somad esok malam di Keratong, ya Allah. Selepas itu nak mati-matilah dia. Oh, tentu tidak macam itu. Semuanya mendoakan kebaikan semua. Mudah-mudahan kita semua sehat walafiat, panjang umur, supaya kita boleh beramal soleh insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Kita teruskan yang ke-7. Yang ke-7, as-sadaqatu tutfi'u ghadabar rabbi kama yutfi'ul ma'an nar. Sedekah memadamkan api neraka, memadamkan marah murka Allah. Kama yutfi'ul ma'an nar, sebagaimana air boleh memadamkan api, begitulah marah murka azab Allah padam kerana sedekah. Itu makanya siapa yang banyak silap, banyak salah, banyak dosa, maksiat, dulu masa lalunya bergelimang dosa, berzina, minum khamar, narkotik, riba. Setelah dia bertaubat, beristighfar, minta ampun, jangan lupa banyak-banyak bersedekah. Tapi kalau bersedekah tak perlu cakap, sedekah saja, bagi saja sedekah. Datang ke Masjid Asy-Syakirin, bagi sedekah. Tak perlu cakap. Jangan datang kepada Tuan Qadi, datang kepada Tuan Imam, ini sedekah dulu zina, jangan. Ini untuk menutup riba, jangan. Yang sudah ditutup Allah jangan buka lagi. Allah sudah tutup dosa-dosa kita, jangan dibuka lagi. Dan kita pula jangan cari-cari tahu. Bila kita duduk menerima infak sedekah untuk pembangunan masjid, bina Masjid Syakirin, datang orang bersedekah, lalu dia bagi. Ini ditanya, ini untuk minum khamar apa zina? Tak usah kita tanya-tanya, dia bagi, sudah kita terima sahaja. Begitu juga kalau ada orang banyak duit ini daripada riba. Duit riba tak boleh dimakan, duit riba tak boleh beli pakaian, duit riba tak boleh bina rumah, duit riba tak boleh dibagi kepada anak isteri.
ada orang yang berdoa, doanya ditolak Allah Subhanahu wa taala. Kenapa doa ditolak? Mat'amuhu haram, makanannya haram. Minumannya masrabuhu haram, minumannya haram. Pakaiannya malbasuhu haram, pakaiannya haram. Wa ghudhiya bil haram, dibagi makan haram, makan haram. Jadi kalau kami ada duit riba banyak haram, macam mana? Bagikan untuk masalih ammah. Begitu kata Syekh Yusuf Al-Qaradawi dalam kitab Fatwa Mu'asirah, fatwa-fatwa kontemporer, fatwa-fatwa modern. Maka bagikan untuk masalih ammah. Di antara masalih ammah, kepentingan orang banyak adalah masjid. Jadi kalau tuan-puan ada banyak duit riba, yang takut dimakan, takut dipakai, takut buat bina rumah, takut juga nak dibuang kemana, datang ke Masjid Syakirin, bagi. Tapi jangan cakap, bagi saja. Jangan cakap, Tuan Imam ini ada duit riba sikit. Tak usah cakap, bagi saja. La tajassasu. Dan yang menerima pula jangan tanya-tanya. Ini kalau saya tengok-tengok dah lama disimpan ini, dah bercendawan ini. Ini nampaknya duit riba nampaknya nih. La tajassasu. Jangan cari-cari kesalahan orang. Jangan pula kita cakapkan wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Jangan ribah. Tadi saya tengok jiran saya tu pergi ke Masjid Syakirin. Kalau nampaknya dia menghantar duit riba nampaknya. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhi? Apakah kamu mau memakan bangkai saudaramu? Maitan, mayat, sudah mati. Fakarihtumuh, tentulah kamu tidak mau memakan bangkainya. Sedangkan bangkai tikus, bangkai kucing pun kita jijik mendengarnya. Apalagilah bangkai saudara kita. Na'udzubillah. Maka kata Nabi SAW, dosa kita yang banyak masa lalu. Ma min muslimin yudhnibu dzamban. Kalau ada silap, salah, berdosa, summa yatatahhar, mandi taubat. Selepas mandi taubat, summa yusalli rak'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Usolli sunnatat taubat rak'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu, summa yastaghfirullah, beristighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih illa ghafarallahu lah. Diampunkan Allah dengan cara-cara ini, bersedekah. Maka semua dosa diampunkan Allah. Datang seorang Yahudi menjumpai pendeta Yahudi. Apa kata dia? Saya sudah membunuh 99 orang. Wahai pendeta Yahudi, ya, mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza, di Palestina. Amin. Malam ini saya pakai sorban bergambar Free Save Palestine. Mudah-mudahan dengan ini semua jamaah mengingat tentang Palestina, insyaAllah. Jangan lupa doakan Palestina. Setiap selesai sembahyang, saya tak pernah sekalipun khutbah Jumat yang kosong daripada doa untuk Palestina. Berapi-api saya sampaikan doa. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Jamaahnya di bawah tertidur. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka dengan sedekah ini Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan daripada azab. Makanya orang-orang tua kita dulu bila mengundang, dia pindah rumah baru, undang. Lahir anak, undang. Ada akikah, jemput. Ada program, datang. Ustaz Abdul Somad nanti datang ke rumah kami ya. Ada apa Pak Cik? Ada apa Mak Cik? Ini ada sedekah tulak bala. Sedekah tulak bala. Kenapa disebut sedekah itu tulak bala? Itu berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu menolak bala. Kalau ada takdir buruk, Allah boleh menolaknya dengan sedekah kita. Kita teruskan yang ke-8. Yang ke-8. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ketika manusia ini nanti menghadap Allah, dan pada saat dia menghadap Allah Subhanahu wa taala itu kurang amal-amalnya, dan dia mau masuk ke dalam pintu surga, ada satu pintu yang disebut dengan babus shadaqah. Ada orang yang sembayangnya banyak,
Sembayang tahajud, sembayang witir, sembayang duha, sembayang isyraq, sembayang awabin, sembayang tasbih, sembayang qabliyah, salat ba'diyah, salat sunat mutlak, salat sunatnya banyak. Tapi ada orang salatnya hanya wajib subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ustaz Abdul Somad, suami saya itu tak sembayang, tapi selepas dia selalu mendengar tazkirah Ustaz, alhamdulillah, sekarang dia dah sembayang Ustaz, alhamdulillah. Macam mana sembayangnya? Sembayang Jumat Ustaz. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Sembayang yang tinggal tidak boleh ditebus dengan umrah. Jangan sangka duit banyak menangis di pintu Ka'bah. Labbaik Allahumma labbaik. Sembayang 20 tahun hilang. Mana boleh? Sembayang yang lalu-lalu wajib diqadha. Menurut mazhab Hanafi, menurut mazhab Maliki, menurut mazhab Syafi'i, menurut mazhab Hambali, 4 mazhab bersepakat sembayang la kafarata laha illa dzalik, tak ada yang boleh menebus, membayar sembayang kecuali dengan sholat itu sendiri. Mudah-mudahan anak-anak kita yang catatan amalnya belum lagi banyak, kita ingatkan dia. Muru auladakum bis shalah, suruh anak kamu sembayang. Wahum abna'u sab'a sinin, umur 7 tahun sembayang. Wadribuhum fil asyrah, 10 tahun pukul. Wafarriquhum fil madaji, pisahkan tempat tidur dia. Bila dah 10 tahun, jangan lagi tidur dengan ibu bapa dia. Anak lelaki dengan anak perempuan, jangan lagi tidur bersama. Begitulah pendidikan at-tarbiyah al-islamiyah. Tapi yang paling penting dari segalanya adalah ada satu pintu yang disediakan. Apa itu? Nama pintunya adalah Babus Shadaqah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir malam ini boleh masuk dari Babus Shadaqah itu insyaallah. Amin. Ada sahabat Nabi membeli perigi namanya Bi'ru Raumah. Bi'ru perigi, Raumah, Bi'ru Raumah dibeli oleh Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan selepas itu dia wakafkan untuk Islam. Dulu orang yang punya perigi itu lebih kaya, dan sampai hari ini air lebih mahal daripada minyak di Saudi Arabia. Begitulah dia bagikan semuanya untuk agama Allah. Datang Sa'ad menjumpai Nabi. Apa kata Sa'ad? Ya Rasulullah, ummi matat, mak saya sudah meninggal dunia. Apa atasaddaqu anha? Boleh saya bersedekah untuk dia? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah. Ayyus sadaqatu afdal? Apa sedekah yang paling baik? Kata Nabi, suqya alma, memberi air minum. Lalu Sa'ad mengambil cangkul, lalu dia menggali tanah, lalu kemudian dia dapat mata air. Air itu dia wakafkan untuk fi sabilillah, digunakan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya dulu berjalan dengan almarhumah mak saya di tepi sawah padi. Kami tengok ada perigi. Lalu kata almarhumah mak saya, perigi ini adalah perigi datuk engkau, ayah saya. Kenapa dia buat perigi? Saya masa itu kecil lagi, belum sampai umur 10 tahun. Kenapa dia buat perigi, mak? Sebab bila kita buat perigi tempat air, nanti musafir yang lalu lalang minum, diambil sembayang, maka kita dikubur pun lapang dahaga. Engkau pun nanti bila dah besar, engkau buatkan untuk saya perigi, supaya saya pun lapang juga dikubur. Begitulah datuk mengajarkan kepada orang tua, mak saya mengajarkan kepada saya kepada anak-anak saya, dan kepada jamaah semua. Supaya apa? Sebab hidup kita ini di atas dunia kejam, yang lama adalah di alam barzah. Siapa yang meninggal tahun 1000? Imam Al-Ghazali. Selalunya ulama kita membaca Al-Ghazali, Al-Ghazali, Al-Ghazali. Al-Ghazali meninggalnya tahun mudah cara nak mengingat Imam Al-Ghazali bila meninggal. 1111 Masehi. Kalau Hijriahnya 505. Kalau Masehinya 1111. Sekarang sudah 2025. Apa maknanya? Maknanya Imam Al-Ghazali sudah meninggal dunia lebih 1000 tahun. 2025, 1111, hampir 1000 tahun. Dia lebih lama di dalam tanah
Tapi insya Allah kitab Ihya Ulumuddin dibaca orang di pondok-pondok. Ihya Ulumuddin 4 juzuk terlalu tebal. Datang Syekh Jamaluddin Al-Qasimi, dia ringkaskan menjadi khulasah. Namanya Mau'izatul Mukminin min Ihya Ulumuddin. Kami dulu di pondok membaca kitab Mau'izatul Mukminin, akhlak bagus. Pada tuan-tuan guru dibacakan di surau, di masjid kita untuk jamaah, elok sekali. Sebab ini satu juzuk tipis khulasah yang sudah dibaca oleh Syekh Jamaluddin Al-Qasimi. Beliau dengan amalnya mengalir. Nah, bagaimana dengan kita? Jangan sedih, bekal kita adalah salah satunya sedekah. Seterusnya yang ke-9, last sekali yang ke-9. Kenapa Ustaz cakap last 9? Rasa-rasa kaki saya macam ada semut naik ke atas. Rupanya saya dah tegak 1 jam. Tadi saya tegak pukul 9.30, sekarang udah 10.30. Nah, berikutnya yang last sekali yang ke-9. Shadaqatu sirri tadfa'u mitatasu. Sedekah menolak mati su'ul khatimah. Ada orang yang mati mabuk, ada orang yang mati lupa membaca kalimat thayyibah la ilaha illallah, ada orang yang mati dalam keadaan lalai, ada orang yang mati dalam keadaan lupa, ada orang mati dalam keadaan marah, ada orang mati dalam keadaan emosi. Kita selalu berdoa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ada qari meninggal masa haul di Surabaya, meninggal masa baca Quran. Ada khatib hari Jumat Aidil Adha di Sulawesi, dia sedang khutbah kedua, meninggal. Namanya Ustadz Yahya, sahabat saya. Sedang dalam keadaan khutbah, bersitulah Allah dalam keadaan suci hari Jumat Aidil Adha, khutbah kedua. Rukun-rukun dah selesai semua, meninggal dunia. Nikmatnya husnul khatimah. Nah, macam mana kita supaya menolak su'ul khatimah? Berdoa tiap-tiap hari. Sudah. Ada satu cara lagi kata Nabi. Bagaimana caranya? Shadaqatus sirri tadfa'u mitatasu. Sedekah menolak mati su'ul khatimah. Ada seorang pemuda belia. Dia pakai kain ihram. Dia tawaf subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selesai tawaf, solat sunat 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Usolli sunnatat tawaf raka'ataini lillahi ta'ala. Di sujud terakhir, rupanya Allah ingin membagi dia husnul khatimah. Dalam keadaan berwudu, sedang pakai kain ihram, selesai tawaf, di belakang makam Ibrahim, dalam keadaan suci bersih, di tempat yang paling mulia, pada saat yang paling mulia sedang sujud. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah ketika dia sedang bersujud. Fa'aktsiru fihi du'a. Perbanyaklah doa di situ. Disitulah dia meninggal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Orang heran semua, orang datang kepada ibu dia. Ibu, iya, anak kamu meninggal sedang sujud. Apa amalan anak kamu? Anak saya bukan ulama, anak saya manusia biasa. Tak lama sesudah itu 2-3 hari, datanglah seorang perempuan membawa beberapa anak yatim. Perempuan ini bercerita bahwa pemuda ini memberikan 1/3 daripada gajinya untuk membagi makan anak yatim. Rupanya Allah memberikan dia kemuliaan kerana sedekah. Allah SWT menunjukkan bukti-bukti ini dan saya menyampaikannya untuk apa? Supaya menambah keyakinan kita. Sanurihim ayatina fil afaq. Kami akan menunjukkan tanda-tanda kuasa kami, kata Allah, di atas langit, di atas bumi, dalam kehidupan manusia. Supaya apa? Supaya kita makin yakin dan kita beramal. Mudah-mudahan dari yang 9 ini, Ustaz Abdul Somad, dari yang 9 kami dah amalkan kesemuanya 9-9-nya. Alhamdulillah. Kami baru amalkan 4, tambah lagi 5. Kami sudah amalkan 3, tambah lagi 6. 1 pun belum. Innalillah. Insya Allah akan kami amalkan
Saya pun juga akan mengamalkannya supaya jangan dilaknat Allah hanya setakat menyampaikan tapi tidak mengamalkan. Kabura maqtan indallah, murka Allah yang paling besar. Antaqulu ma la taf'alun, orang hanya berbicara tapi dia tidak melakukannya. Maka saya Al-Faqir Abdul Somad dalam tazkirah ini banyak kata-kata cakap saya menyinggung perasaan, tak berkenan di hati. Sudikah tuan puan muslimin muslimat memaafkan silap salah saya? Alhamdulillahirabbil alamin. Di akhir majelis, akhirnya saya tutup dengan pantun penutup. Menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Panjang umur, sehat badan. Kita akan berjumpa lagi. Walaupun kita tidak berjumpa di alam nyata, insya Allah kita selalu berjumpa di alam ghaib. Di mana tu? youtube.com. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Kita tidak pernah berpisah karena kita selalu bersama dalam doa. Ustaz Abdul Somad tak banyak-banyak minta, hanya minta satu doa, doakan supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan insya Allah Ustaz Abdul Somad ada program berangkat Umrah Akbar bulan Ogos 2025 bersama Ikhlas. Insya Allah kita jumpa di Baitullah, ada tazkirah di Madinah di Kebun Kurma, ada tazkirah di Zamzam Tawar di Makkah. Kita akan sa'i, tawaf, sa'i dan tahallul. Mudah-mudahan kita berjumpa di Baitullah insyaallah. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati.